Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт ахьӡ Аԥсны анҭыҵгьы ирдыруеит. Араҟа аус руеит 140-ҩык инарыцны аҟәшақәа 11 рҿы. Аинститут адиректор ихаҭыԥуаҩ Аслан Аҩӡба иааркьаҿны далацәажәеит аихшьаалатә аамҭа аҩныҵҟа аҵарауаа русура шышьақәгылаз атәы. 2019 шықәса рзы аинститут аус анулон хырхарҭак рыла иаарԥшыз апроблемақәа: актәи, аԥсуа филологиа азҵаарақәа, аҩбатәи, аԥсуа ҭоурых, акультура, аҟазара ажәытәӡатәи аамҭақәа инаркны иахьа уажәраанӡа, ахԥатәи, Аԥсны аҭоурых иазку ахыҵхырҭақәа реизгареи асистематизациа рзуреи рҭыжьреи. Иара убасгьы Аԥсуа ҭҵаарадырратә институт имҩаԥнагеит асессиақәеи аконференциақәеи хәба. Георги Кәыҷ-иԥа Шамба 85 шықәса ихыҵра иазкыз, Шоҭа Ҟазҭеи-иԥа Арсҭаа 90 шықәса ихыҵра иазкыз, Константин Семион-иԥа Шьаҟрыл 120 шықәса ихыҵра иазкыз. Иара убасгьы 63-тәи аихшьаалатә сессиа, раԥхьатәи аԥсуа ҭҵааратә конференциа аҿарацәеи аспирантцәеи ирызкыз. Аслан Аҩӡба убасгьы иҳәеит иҳаҩсыз ашықәс иалагӡаны аҵарауаа русумҭақәа еидызкыло ашәҟәқәа шкьыԥхьыз. Аԥсуа ҭҵааратә институт аусзуҩцәа иҳаҩсыз ашықәс иалагӡаны иҭрыжьит 27 шәҟәы. Урҭ рҟынтә 21 агриф рыманы, 26 агриф рымаӡамкәа. Аԥсуа ҭҵааратә институт убри инаваргыланы аусзуҩцәа иаркьыԥхьит 190 статиа. Урҭ рыхьынтә 53 аԥсышәала. Еицырдыруа аԥсуа ҭоурыхҭҵааҩ Зураб Ачба илиршаз атәы далацәажәеит аҭоурыхҭҵаарадырратә наукақәа ркандидат Наала Касланӡиаԥҳа. Зураб Вианурович Анчабадзе — один из крупнейших специалистов по истории Абхазии. Его труды сегодня, можно сказать с уверенностью, являются вехой в отечественной историографии второй половины XX века и продолжают влиять на историографический процесс в XXI столетии. Научное наследие учёного отличается разнообразием, широтой тем, глубиной научного поиска. Его перу принадлежат такие работы, как «Из истории средневековой Абхазии, VI-XVII век», «История и культура древней Абхазии», «Очерк этнической истории абхазского народа». Ряд работ учёного посвящены проблемам истории народов Северного Кавказа. Все темы его исследований взаимосвязаны и взаимообусловлены. Комплекс созданных им трудов отличает удивительная целостность. Каждую конкретную историческую проблему, которая привлекала внимание учёного, он стремился ввести в историко-научный контекст. Аихшьаалатә конференциа раԥхьатәи амш азы убасгьы ажәахәқәа рыла иқәгылеит аҵарауаа. Дара атемақәас ирыман Аԥсны арра-политикатә ҭагылазаашьа, археологиатә ԥшаарақәа рлыҵшәақәа, адинхаҵара аганахьала Аватикан Аԥсны иҟанаҵаз анырра, 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭеи 20-тәи ашәышықәса алагамҭеи рзы Аԥсны аҭоурых, аӡҩыбжьатәи археологиатә ԥшаарақәа уҳәа убас егьырҭгьы. Аихшьаалатә конференциа аусура хнаркәшоит аԥшьашаҽны. Арҭ амшқәа ирылагӡан абызшәеи афольклори, аетнографиеи аҭоурыхҭҵаареи ирызкны ажәахәқәа рыла иқәгылоит аҵарауаа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.